Rafu pen dwi'n siŵr ac yn edrych ymlaen at berfformiad y trydydd cystadleuedd. Dyma fo, Cai Fon Davies, Cai yn ŵr ifanc brysur iawn yn cael ei hyfforddi gan Mair Carrington Roberts. Mi ddath o'n drydydd ar y gystadleuaeth hon y llynedd, wedi cael sawl llwyddiant yn Steddfod yr Urdd yn y gorffennol ac wedi cystadlu yn y Steddfod Powys eleni, ac wedi cael 2 gyntaf ar yr Uwchradd Cerdd Dant a'r Alawerin. Cai Fon Davies felly, o Langefni. Dewch i wylio llyfr afon dan y bont yn llwy'n man. Fe gewch glywed weithiau gwydlo, weithiau chwerthin yn eich chan. Dewch i syllu ar y berithyll yn y moed o'r gerisial ddŵr, ond os tebylwch y fach i'r afon methu yn ewch, rwy'n eithaf siŵr. Dewch i weld y coedydd uchel, cerddwch rhwng bon cyffion perath, ar y berigau ferynydd gwywer, nôl a blaen yn smoncio'n saff. Dewch i weld yr haul yn ffrydio rhwng y dail a'r lecyn glas, lle bydd nwy gwningen y fychan yn cael sport wrth yr edeg ras. Dewch i oedi wrth bont henllan, lle mae heddwch mawr o hyd. Fe gewch gadw oed a harddwch ac anghofio am y byd. Wel, mor braf y